Hiljade čuda. U ovom svijetu sa hiljadu čuda svaki čovjek živi svoje drame. I moja pesma neka pođe tuda, u svemu tome ima nešto za me. I baš me briga i sve me se tiče, jer pesma koja dolazi iz tame i riječi njene na molitvu liče, u zvuku njenom ima nešto za me. U ruci koja maše ili prijeti, u noći kad su zvijezde tužno same, u suncu koje nikad neće umrijeti, u svemu tome ima nešto za me.